Hey chicos, me acaban de llegar estas dos cajas y quiero mostrarles qué viene adentro. Bueno, vamos a abrirla y esta primera es una 517 de la serie Gold Label. Eso es una guitarra totalmente premium de Taylor Guitars con tapa Sitka, el fondo en mahogany, el brazo en mahogany. Escuchen qué tal suena esta guitarra y qué tal se ve. Bueno, vamos a abrir la segunda guitarra a ver qué tenemos. Esto es una 814, un poquito más grande que la Gran Auditorium. Es una Super Auditorium. Es una Gold Label con un fretboard en ébano. Miren este fondo de Koa. Viene con V-bracing en el cuerpo y con el nuevo sistema que lanzó Taylor para ajuste más sencillo sin quitar el brazo. Escuchémosla.